ngokora biashara aema bia matunda ebiga twataunga bottom up twancheranete biashara ebi na bitogokora bono rero twigura maandamano nare ntubosonga nturara maandamano ari utatiga abagere mbari bagotoretera ebinto daraja rero bobo ambache abagusiba ntutorocha morembe tobwate street cheito chirabete utatiga bono okoranga etimu ya abagere kurumata rero yoketa chachiro itwanjete biashara ibito gekogera togokina kuruga iga gochigoro buna laisi itagoteba ruto ntunto bwatia mang'ana ayo mugakwe akwe guchukura botambe erota kanseki bono igere tari para security oroche bekire state house asere erendete ntorochire nki akobori ruto ne miesi 6 neraberire state house ndiere anyoro chiguru chugochaka koyeria ebinto ebibakinete ekero bakoreta handshake yabo ntogwancha mang'ana aya ntubuna abagusi ntorugwancha mang'ana aya itogokura togotenga intubono igana magendero tutagete laisi atorentere gekoyera natwereta abagusi baite ebirogo ebitwancheranete togogete na birabio tomoganyete chuma atoretera amagendero muna abagusi erinde na togendere biashara ebi ebike bia matunda egere tochiche igoro amang'ana ayo mogakoira igatiganyire bondo sobo migoria kerora isi ache to morembe orengo wae bono igakoreta eburukano ng'aburukanie biashara bono mabantu mbayo bagotogori mbari gotoretera bintu echiro tonyore mune echire karabetesa bono tosinyire na ng'aki togokora ntwe biashara togenderete bari toraonie ebike na biebio egere togendere obogima bwaitu.